Ippān doon ewōr bōnbōned. Aolep meḷeḷe kein ilo bōnbōn in renaaj pād ilo aer tenwōdek. Wōn ej kōṃṃan kajjitōk kiiō? Ña ij bōk ṃwiin kiiō. Okay, eṃṃan, jen wōn. Iọkwe. Iọkwe roñ in. Iọkwe, ewōr ta, ta ṇe, koṃro wia kake? Joḷọk bōd, eṃōj aō wia travel tōktōk kein ḷọk. O, ejjeḷọk men kōmij wia kake, kōmij itok ikijjien Saint John Marshal. Kōmij itok jān kien eo ioḷap. Im kōmij etal kajjitōk ikijjien census ak bōnbōn armej. Delia, wōn ṇe ilo kōjām ṇe? Kwōn itōn wia tok ri-ijinṃōn iaan bwe eṃōj aō clear account eo. Ak kwōn jab keroro, kwōn alooj eo TV bwe elōñ armej je. Wōt rar, wōt kain, kwōn jilkinḷọk liki bwe en bōktok rice eo. Ejako, emoot ippān mi ko. Eṃōj census ke, kain census. Census eo enaaj kwaḷọk juon pija eo im enaaj kwaḷọk kile jekjekin mour ilo Ṃajeḷ in rainin. Enaaj kwaḷọk kain kabuñ rot, jerbal rot, im joñan jāān eo juon eṃ ak juon baaṃle ej mour kake rainin. Joñan kōḷḷā ko ami, ke ak ri-ṃōkaṇ jet, koṃij ke kajjitōk in er, wōt ta ruo ri-ṃwiin? O, ejjab, jerbal in census bwe aikuj kune aolep iṃōn jokwe ko, aolep armej, jekdọọn kwe ri-ia, ri-Amerika, ri-Pin, ri-Taiwan, ri-China. Jekdọọn kwe ri-ia, kwe aikuj kōnkōn, kwe aikuj deñ ilo kōnkōn. Ak ñe ij jab kōṇaan uwaak kajjitōk kaṇe, ke ibokbok iiō, koṃij lo wōt ḷe ippa, men eo ejeḷā kōṃṃane rọọltok jān jikin jerbal im ṃōñā im alooj TV kiiō. Ke kain meḷeḷe ko kein kōmij pukoti, jerbal in census ej juon kakien aolep rej aikuj bōk bañeer ie. Meḷeḷe kein renaaj jipañ kien in ad. Delia, ej et rice eo? Etal im pukot liki bwe etal im jino pija in Kuria. Ewi, kwōn make etal, jelukkuun jook ṇe ñan ṃweeṇ, renaaj bar kajjitōk kōn ṃurian. Ilo am naaj uwaake kajjitōk kein, enaaj jipañ kien eo ad lale ta aikuj ko an juon jukjuk in pād. Ñe jukjuk in pād eo aikuj jikuuḷ ak ṃweiie taktō. Ak jāān, barāinwōt jāān ko me renaaj itok im jipañ juon bar jukjuk in pād. Ak āinwōt elukkuun baj lōñ kajjitōk eo ḷe. Kwōnaaj kwaḷọk e ñan eṃ, enaaj lo eok bwe ekkā ñe enaaj ṃōj aō kanne. Meḷeḷe kein aṃ kwōj letok rej jerbal tok ñan census, im elukkuun ṃool aṃ im kadiwōjḷọk uwaak kein aṃ ñan bar juon armej. Wōr, wōr, Delia, kwōj ta ḷọk kein kwōle? Ṃōj an jino pija e, ejjeḷọk rice ñan bao kijō. Tomi, kwōj aikuj in kōttar, joḷọk bōd, bwe ña ij jab kanne census e bwe ak kakien men e. Hello. Ekwe, eṃṃan, ekwe koṃro deḷọñtok im koṃro jijet ilo jākiej. Ej kwe kiiō. Eṃṃan. Hold your horses, hold your horses. I'm coming. Give me a chance. Give me a chance to get here. Oh. What's up, gang? Am I under arrest? Hi, we are here conducting the census for the Marshall Islands. Would you mind helping us fill out our questionnaire? Huh. Young lady, you're here to ask me questions? I didn't come out here to Micronesia except to get away from Homeland Security and all that implies. Things like Obamacare, things like a man walking up, knocking on your door and saying, "Hey, I'm here to foreclose on you." I came out to Micronesia to get away from that, and you tell me you got questions? We just wanna know about your income level, your employment, number of people live in your house, what you grow in your garden, things like that. Young lady, you're here to ask me some questions? Hey, see this? It's an $8 bag of chips. This, it's a TV control. On the TV, warming up right now, Arkansas Razorbacks versus the Florida Gators. You understand that? Now, this game, I've been waiting all week for this game. Finally, it's here, and you wanna ask me a few questions? It's only take 30 minutes, sir. It's important. Did you hear what I said? Arkansas Razorbacks against the Florida Gators. Is that clear enough? Really, this will only take a few minutes. Look, I'm a rebelli. What are you guys coming and asking me questions for? I'm not Marshallese. I've only been here a short time. I came in, I'm working up some pigs for some government parties, R&D and these people. That's what I do, Razorback pigs. Good tasting pigs, too. Everyone in the Marshall Islands has to be counted. Doesn't matter where you're from or who you are. A few minutes, huh? Well, I suppose it'll be all right. Look, why don't we go over to the table, sit down, maybe we can have some food and get this over with. All right. Fire away. May I have your name, please, sir? Aolep rej aikuj pād ilo bōnbōn in ilo 2011 jekdọọn ia eo kwōj itok jāne. Alikkar ke ña eo jiṃwe ke? Aet bwe iar kōṃṃane bwe juon. Hi, we are here to ask you a few questions for the RMI National Census. This information will help us with many projects for the Marshall Islands. Yes, can I help you? Yes, we are here to help you take the Marshall Islands Census. 他们是马绍尔的那个人口调查局的，他们要来调查一下，说我们家有几口人呐，教育程度怎么样啊，还有收入了，人均收入怎么样？那你说， 马绍尔人，我们又不是马绍尔人。哎呀呀！ She said, "We are not Marshallese. Well, we don't want to do this." Please explain to her everybody must take the census. Doesn't matter where you're from. 他们来呢，就是说不管你会不会讲英语啊，每个人都要回答他们这个问题，填他这个表格啊。然后你说，啊，come in, please. Please. Thank you. How many people live in here? Three of us. Bōnbōn in ilo 2011 enaaj kōpeḷḷọk aorin jeraaṃṃan ñan aolep ro rej jokwe ilo Ṃajeḷ in. Ijo, ṃweiṃō lijjiṃ in. Ekwe kiiō kwe ke? Ejjab kwe. Kwe bwe ej kōṃṃan aō pād ilo ṃweo juon. Kwe bwe imijak lijjiṃ. Kwōj aṃ mijak lijjiṃ. Enaaj kōpāl eañ, ri kōpāl lijjiṃ. Eban kōpāl eok, ejjab ri kōpāl men eṇ. Ear kōpāl eok ke? Kwōj roñ ia? Ewa, ebuñbuñ. Ebuñbuñ. Iññā kwe kwōn iwōj bwe imijak. Iññā bọọj eṇ ear ba kōjro, kōjro aikuj eok, aolep eṃ kōjro aikuj etal ñan e. Kōjro aikuj etal ñan ṃweeṇ bwe lijjiṃ eban kōpāl eok. Itok, itok kōjro etal. Itok, kōjro etal, itok. Iọkwe, imaroñ ke jipañ koṃro? O, iọkwe. Kōmij itok ñan kajjitōk in, kajjitōk ikijjien census eo an RMI. Census, bwe ta in, wōn ṇe ej bar kōṃṃan ruod kake men in, jelukkuun ṃōk kōn an armej ekkōjroro kake kōj. Ñe ejiṃwe lijjiṃ, kōmro ḷọk kar pād ṃweo aolepen rainin. Ta, koṃro jab tōmak ḷōbar tokwe ke? Jab, jab, meḷeḷe kein kwōj letok ñan kōm enaaj jipañ armej in Ṃajeḷ. Kōmij ri-jerbal in kiiō ñan census in. Aolep ri-bōnbōn elōñ aer uniform im ID. O, ekwe, deḷọñtok. Jete armej rej kiki ṃwiin im jete aer iiō? Jilu, ña, Bodi, kab Miko. Bodi ej 26 an iiō, im Miko ej 16. Koṃṃool. Koṃ, koṃro kōṇaan ṃōk kōn men ko amiro? Āinwōt elukkuun eṃṃan im aorōk jerbal ṇe kōmiro kōṃṃane, bōnbōn ṇe. Ak ewōr ke men eṇ imaroñ jipañ kake? Jilu marok, jilu būrōrō, kōṃṃan bwe aolep armej in Ṃajeḷ in ren bōk bōnbōn in. Jilu marok, jilu būrōrō, kōṃṃan bwe armej ro ilo Ṃajeḷ in ren bōk kuṇaer ilo census in. Jilu marok, jilu būrōrō. Bōnbōn in an Ṃajeḷ ilo 2011 enaaj jino ilo Eprōl 3 raan. Ekkar ñan kakien, aolep aikuj bōk kuṇaer ilo bōnbōn in. Enaaj wōr 280 armej ro renaaj bōk kuṇaer ilo bōnbōn in. Aolepen armej rein enaaj wōr aer uniform im badge ko. Jipañ kien in ad, ain meḷeḷe kein raorōk ñan laḷ in ad. Ñan aṃ bōk meḷeḷe ko reḷḷap ikijjien bōnbōn in ilo 2011, kwōmaroñ kọọlḷọk opiij eo an EPSO.